Robert Kirss, tervist! Tere! Eile oli linna meeskonna jaoks esimene mäng ajaloos Premium liigas. Varem oli seal Vapruse nimega, nüüd on praegu linna meeskond. Et esimene mäng Narva Transiga võõrsil tuli suur, päris suur kaotus 5-2. Kuidas kommenteerid mängu? Oli näha mängu algust peale, et võibolla et kõik mängijad ei ole selle tempo jooks veel nagu valmis, sest nad ei ole nii kõrgel tasemel enne mänginud. Et see kindlasti andis tunda ja see karistati muidugi kohe ära ka. Et avapoolaeg tuli siis 0-5 ja teine poolaeg meie jaoks 2-0. Mis siis poolaeg juhtus, mis treener rääkis? Treener ütles, et mis te ravistate, et ei ole midagi hullu. Ja nemad on ka ju tavalised inimesed, et ei ole midagi hullmelist. Et kõik on peas kinni tegelikult ja ma arvan, et poisid said oma hirmudest üle ja hakkasime ise ka natuke enesekindlemalt mängima ja palli hoidma. Ja tekkisid võimalused ja lõime ära. Treeneri sõnum meeskonna oli, et see mäng tuleb ära unustada nädala pärast juba Tammeka kodus. Mis ootad sellest mängust? Tammeka vastu kindlasti tahame 3 punkti saada, sest teoreetiliselt oleme meie need tagumise poole tatsid. Nii et selline põhimõtteline vastasseis, et sealt tuleb kindlasti punkti võtta. Elge. Olet treeni või meeskonnaga ka paar trenni kaasa teinud. Kuidas meeskond tundub üldiselt? Ei, kõik on okei, kõik on tore. Palju omasid poisse, nagu tean juba vanadest aegadest. Enamus meeskonda ja trinnid on professionaalselt, suhtumine on hea ja positiivne siia maani. Ja kuidas kommenteerid tingimusi treeninguteks? Korralikud. Ei ole midagi hullu, et staadion ja väljak on ju väga head ja mis seal veel tahta. Selge. Millised on individuaalsed ja meeskondlikud eesmärgid? Sama küsimus oli ka Kristjan Saartsile. Ma arvan, et meeskondlikult on ikkagi, et Premium liigaks püsima jääda. Ja noh, võibolla väike lisaeesmärk, et mänguliselt ka areneda siin lähimate mängude jooksul. Ja endale nagu, ma ei tea, mingit kindlat numbrit või mingit ei ole välja mõelnud, aga kindlasti tahaks väravaid liia ja nii palju kui suudan, siis ikkagi meeskond abistada ja kogu aeg valmis olla. Selge. Milline on sõnum fännidele? Eile käis ka väike armee meil Narvas kaasas. Väga tublid, et tore oli näha neid ja kindlasti ootame kodumänguks veel rohkem fänne ja hõikeid. Aitäh, Robert Kirss! Aitäh!